Yo, kalau wak sabuik beko baa lah. Bacakak urang sakampuang. Gara-gara ndak nyo sabuik, cakak urang sakaum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabananyo konflik-konflik di Minangkabau, manuruik ambo sabagai urang hukum dan urang yang saketek baraja adat dan saketek baraja agamo, nan harus kito pahami, kato dulu kato batapek-i, kato kudian kato bacari. Kalau kini kato bacari-cari. Sabananyo nyato persoalan tanah ulayat, persoalan hak, persoalan sako jo pusako, sabananyo jaleh. Kalau urang dulu pacayo jo kato, sahinggo ndak ditulih. Kini lah ditulih dalam parjanjian, urang ingkar dengan parjanjian. Untuak itu, janlah kato kudian kato bacari-cari. Bukan kato yang dicari, kato bacari itu kato sepakat kemudian. Jan kato bacari-cari. Kapado pamuka adat, kapado niniak mamak ambo, kapado elit-elit, kapado urang cadiak pandai, urang nan pandai, urang yang pandai dalam adat. Janlah kemudian manyalahkan, manyalahgunokan apo nan awak katahui. Karano acok kali dalam persoalan sengketa sengkila, apolagi konflik tanah ulayat dan sako, sabananyo awak tahu, tapi awak ndak amuah maungkap. Awak tahu, tapi anok. Samantaro kato awak tu kato sabana. Yang labiah parah adolah urang nan tahu nan bana, tapi dek kuniang dek kunik, mako kemudian bacari-cari kato kudian. Barekayasa kalau bakecek urang kini. Jan sampai itu tu. Karano apo? Satiok nan wak persaksikan dan wak jadi saksi, itu akan wak pertanggungjawabkan dunia dan akhirat. Jan gara kesaksian awak, gara-gara kato dari awak, dari kato-kato keterangan awak, hak urang baraliah ka urang lain. Dan itu, ambo sebagai advokat, kemudian sebagai akademisi yang banyak orang konsultasi, banyak kejadian bantuak itu. Yang sabananyo tahu nan sabananyo, tapi ndak muah maungkap. Malah kemudian ado seorang ambo sabuik, mungkin bangih tu, ado guru ambo nyo tahu sabananyo. Tapi keceknyo nyo ndak mau bersaksi, samantaro inyo maaja kebenaran. Tapi ketiko kebenarannyo tahu, nyo ndak mak baa tu. Ya kalau wak sabuik beko baa lah. Bacakak urang sakampuang. Gara-gara ndak nyo sabuik, cakak urang sakaum. Bacakak bako jo anak pisang. Bacakak antaro urang asa jo urang manapek. Padahal inyo tahu asli, mandanga, maliek, sato tando tangan. Jadi kapado kito di Minangkabau, bia konflik-konflik ko bisa salasai, kebenaran itu bisa dicari. Bisa ditunjuakan di secaro adat. Kalau tanah jaleh jihad mantolak atau jihadnyo, jo sia babateh. Kalau sako jaleh tu, dari ma asa sakonyo, kedudukannyo dalam adat. Apokah pucuak, apokah ampek suku, andiko, bungo bakarang, itu jaleh kok. Ndak bisa ditipu-tipu. Ingek, dalam agama kesaksian kita pertanggungjawabkan di akhirat. Dalam adat ada namanya sumpah kewi. Dan itu nampak, di dunia dinampakkan dek Tuhan. Jadi, yok kito luruihan baliak. Jan kemudian, karano kito pandai barundiang, hanyo barundiang dalam kato-kato, tapi dalam palaksanaan, aco ndak sobok nan kito rundiangkan. Bakecek urang tibo di mato ndak dipiciangkan, tibo paruik ndak dikempian. Jan sampai bantuak itu. Ya, jaleh. Kebenaran tu nampak kok. Bisa dibuktikan. Cuma kadang-kadang beberapa urang yang tahu, pemuka adat awak, atau urang-urang nan paham, nan sabananyo di nagari, di kaum, di suku, lebih banyak anok sampai tajadi. Kalau ingin mambangkik Minang, mambangkik batang randam, balian adat. Kalau kito ingin mambalian adat, yo, katokan bana-bana, salah-salah. Ado kato malereng dalam adat, tapi kalau kebenaran, nyo berdiri sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.